Pukuri dé tatík du, ngéngéla katom kakíp duné. Ménamai mé kangkala, gítoné mé nani bíngém mento boné. Nana nana nana, lau letom sankang, tapak letom sankang. Ménamai mé asinola kangkolongém nani bíngém mento boné. Ai dolu so Rutu Manna, nonikképé lockdown binam sé aipé médang né mamané. Ei, ikem kanggel potolong ombi panama. Lockdown bila tani singa biyamo nokképé lockdown bila kaba ika nokképé. Sakoriye kamangém na nokké obi bilimang ngokképé ngokképé. Nowe pegu kíti gído dowe nana mine goro tukutak tukutak. Nowe mili baimé bujai do yingkelém do pikutak. Ani sula duba labi ye budokké Isor dé sindiletkang. Ai, sijan gilo nama. Okkar katon pegu kutu gudopé, okkar katon mine goro tudopé. No challenge ké bilai né kanang ginam dé. No umpa misi misi ko agom dé luto hobo niki no? Hei, Tarukké Natia, okkar katon ikem kanggel potolong ombi panama. No lulai né mamlo. No in misa misi ko agom dé luto hobo niki no? Ataya, okore mé misa dém luen. Ngo tu lockdown binam mane ngokképé sin aipé aipé mérak. Kindon. Ko tuser ké jongaya, lockdown binam mane aipé mérak. Tuser ké jongaya, lockdown bila sé tani singa biyamong, nokképé kap lockdown saikan. Sé tani singa biyamong, nokképé lockdown binam ka aipé méngkan nokképé. Hei, amna lagi bro lang ko wa. Apa mina ko ngok ator amine minyok kindon. Ngok ator amine tadguma diyo pare. Kintu ngok ator amine min milo, amik so kumbe doren dak kindon. Mamle tusera nokképé lockdown bila kaba ikan aru kaba iye lukutoka no agom dém. Lockdown bila nokképé kaba iye lukutoka. Duye soye baro, nok lunam agom dé aropé sin arro, emmai kapien, yamné langkímílo no sin kinyépé. He yamné langmílo lockdown sé okkom paraji no sin kinsuyépé, kindon. O, mama, kíma tusera nok nere Modi poisa para kami milo lockdown bila aipé médang nai no. Hei, nok nerok ki Modi poisa para ki tura dulai né mamlo. Sé regam sé tani singa biyamong, doma tuma pa nok kindu kimanem. Hei, no mupa misa misi koi, nganna ko lugo luere, so dorto kamape. Ei burboka, no sin yamné langpé, no sin kinsuyépé kindon. 10-20 toka henam mane ngoluk dukhiya jibon so, dé jothesto pai kindon. Nela ko ko proyojon ina aru doram teno ko ko line pana, no sin kinsuyépé kindon. Orokké, nok ngolu corona virus aida kama, lockdown bila aida amna ngolu lupa memang. Orokké ngolu lockdown ara so ngolu 10-20 toka poisa parak. Tadem ngolu lusurun. Namu pa bisa isi tanglu sa to hobo niki no? Lala burbok le, airupé, yamné langpé kinmana. 10-20 toka pana mane ngolukké ba dukhiya jibon tatti aida kindon. Namu pa misa misi ko anglu sa lun buni ke. Lockdown sé nikai mame. Hei, tukrok porok poming genda. Ayo lukari lumane nom. Koyo, corona virus sé kaba ikan lut kepem na. Hei, emu perte tani regam sé corona virus sé jingke sé posok ke jingke sé siam kindon. Empe nunim, misa misi ko solu, anglu gulu em na lukari lumane nunim. Hei, nunong tani em na masio, orokké lockdown binam na nuni kepe, aida na masio kindon. Nong nerok 10-20 toka panam dé, sé regam sok ngasot sé, maluk yok asin dam kindon. Lockdown binam na ni kaida hei, misa misi koi. Orokké, gumi yekum kai kai, duye mulop, bye bye. Modi sarkar, Modi sarkar. Ako ebar Modi sarkar. Cha, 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 ne jibon cha drísin anti kamabon. Tolob gego antimang, bolob gego antimang ne jibon cha. Yawa cha jamor yuppan ne chekane. Padir patson duye bong. So pallang lai duye bong ne jibon cha. Empe champuk pallang ludak bong. Aro pa ida kaida gamda go cha milbo jibon cha. Dek kaida gamda go ne jibon cha pi ne kang mange. Yawa dolak drísin anti mai yupda go sansi maka sa ne jibon cha. Cha, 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 mahor milbo gre cha tani ukum tas kelo ludak bo. Cha chowkidar ukum chok dune ne se ne okolo pabiyen go. Doram tenam ko mabiyen ne. Bulu okai ko dogo tungo ko mabiyen ne. Okolo gene okolo gimane se. Ukum sa mapul dungkolo ager gudu bo okke. Cha, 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 mahor lockdown cha bikolo, ngolu milbong krise, ager atum gerkumape, ami ukum tas kelo ludak bo, lockdown luge luge ngola, ager atum germangai bo. Cha, mahor milbong krise, ami ukum tas keli keli gela, ami gagom panggela, nengam dam dengkum bulu silo. Gawa ba putu ko sero bum ngo, ek dana langka purang gela, pire biye ma sero bum ngo. Nara na nara na, re na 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 na. Yawa, yawa, rek sisi litra luda luda. Odi mapung gaya bone, mapune sing kamabo. Se mahor dana okrise, adila yamang kala biye boson. Iki poro ko pa dugol lungkabo. Orokke, anu se, anu se, ager ger kolo mine dubo. Yawa se mahor dana poto se unu kusi bamo mabo. Isi kusi kamane. Geze duni kamane kapong kapong ngolem. Paro pa sisi parna wabam nam sum ngo mahuram pa barak bona. Geze dumlai dubona. Yawa mahura mahura sa wala nam pesoni dan. Ngo se jola dubona pidan. Ek dui din ko geyo pe. Ngo jola rak bona pida getse. Ade, ade, mahur poisa de, Modi poisa de, dele aison. Modi poisa de, amane ngo gas ne borai dan pebo. Isi isi no babdang ne pida. Ai mama, atar atar de boliya nike para sullu jen. Seko lupu sullu na, atar atar de agom lu sullu jen no. Iga, okra me luya bona nomnu. Nokké pi gyani igak payama, ai pai dagana. Se, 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 mahur dana milbong krise, isu kisin jerbi mana. Ami ukum na tas kello la dula, ngodem na lulu na iga. Ei, Mabon sin tatkísudo agomdé ludak né. Émpigéla mabon noluk, nélokké ako muri poisa ngadung kom dangma lockdown so. Ako bidung kom dangma muri poisa ngé, nolukké lalen toku boné mabon nolukké. Yawa, yegga, muri poisa ngé nélagé. Sé ukum sokké dalen pénam né, poso siyébo corona sém talla, bemar ké sém talla. Yawa, yawa, yegga, aropé nélokké poisa, muri poisa ngadung kom dan. Aropé bidung kom dan né. Ing mamo, adung ko ganda, odokké nogíng kolo 10 20 ko, dharna ko gítungan muri poisa ngalangíla, nogíba lalin toku je émnamin. Yawa, yegga, dalang ko gínamé nélagé silokké amin donamé kamabo yegga. Milbongo to ngolukké tas khelila ami ukum no aki bila gírakku. Émnai kapian sé chowkidar né sénu, okolok paye yegga poisa kídídém. Yawa, yawa, mamo bulu sinda, léké tattanga dharna ko gíyémílo, chowkidar né ngé, poisa kamang émsol ludagbo mamo bulu sinda, tengore mamo bui. Émdaggom sin mama, 10 20 ko bito péna, apo bati tíno néném. Yawa, yegga, nom nokremé misaném liyé boné gonu, sé sé tani sé, nottakko si poisa kagéma igadung mala, silokké donam ambuné kama igadung yegga. Sé sé maurdon podo sé, édílé onga suikubo son. Supak dan doni kumílo ketkum sudan gé lenggéla barika dokko gutai dana lépobo yegga. Yawa, yegga nom lupo surung émna, ami kolok amin narpénam dési, mitpan sulam dur. Nokkai bako gangge kula, apin monyang émna, ako ngomíng damye kupé yegga. Et mamo, kai mane poso doné, ami kolo namun bati narkol gígo doné, émpé aki binggél kaibo gídagai kubo mala ami ukum no. Yawa, yegga, nokkai ké díném kangkítagla, angli samun nokkai bí tukku mituk kinmapé taniyém dída kinda. Yawa, yegga ngona poso danda, ako apin moimang émna nokkai bí díyépé. Yegga no dupo toka, ngolé lé kojer bulu ukumolo, amin bati langgéla, ako gíla dungku ono tetpo toka bí. Dek, milbongom no posola amin bati narkol gígo doné. Sékom kala yiriana ngo mapola mapa.